Ndi Yele dinu e woli avant que blato vo de kelia le blave me. On le poupom de dzu. E mias nucho ma openya gbola fa si dio do pe le joli lipo la. Bon mi da pe na petro na ko popo sike o na mi egbe be mi ase e mi aklenu cho nya gbola ma bo nsi gbon la mi egbe e nkan o lo me la si fiam do kio ga ke la si fiam nyala da si chola adrelia Ntubranam pe nya si o glole lodi ke pa gbono ya me le ha me pa gbono yo me eton blanevo eton me dula yo fu ple amesulan tina meto le ke mamla sia me la wa jagba be asronya gbola gba si chola sia c'est parce que bien André ola o jagba be asron Paulo Simon akunyo la jagba be asron Petro apa amesuso nyin tina me de son o matem a won sikenya gbola ma o e gboben nyonyo la vola o ayi ogbon ple le fia gan o bana ben sikela me aussi la nyinu nyeto bena mawa gon nu gan okle njianyolo duko dome e duko la ajeme ya wala la patosio okay wala gobe gbeda si tola ben nke mamla tola me de bibla sukulu ta me le boado tu o matem on ske bibla tola ma o e la bena ma o ma do po jabe ko do po gbeda si tola ma jiu ka ba nya gbegan okle no kata re kata me wa gbena mo nga do to amemo gbeda si tola ma e wa gon si ko fion le nya la pa o le nu om tutu abla si ko fofo fa si to we ne si o cho abosangbo e o globena be Yohanes pe yo Yesula o fian la pa nu azon nkata ala pa nyagola si o chitre nyagola si anti e o di gboben fian o e la bena o le nu abo fofo si o dongo na o ne le ahaben ke kemesi o chitre mi hanti ene o me à la fin en ko titre o de ka eye oble amoga kenya gbola de ka ko eto joyo kata oto la nye alakpason e la bena maucho de fiana me de ka ko mi konyo la kpanya gbola onti la bena amega nyanyira onye ne vike gbola mi anti kuru si onti la mi bien maucho pe gombe wa yo mi fo o aklomi e la bena amechechela o ma fluo de mi se comme na America me la tema funio Paul matem aflu amechechia nto hane o le vota damo le efes top agbeno imamela amechechia lo matem aflu odo po ba apostolo prenya gbolo alakpato onye hallelujah e pa lo se pe gbe e wa je pe gbe yo me amen mo kwese ameke agbo gazinya pokalo alakpanya gbola we who will be the one that will say not to hear ameke agbobe we ga se we gbeda si chola lo alakpanya gbola onye azomia ke leta me sikecho nyagbola sikejo do pepo menye ameka nyanyira onye me de gbola be mi gado to egbe o nyagbola to ka ke gbola be na be mienye sukuso bo sonyo pakpade e gbeda si siala enye edeblibo e gbeda si siala enye nkesiato aso me nyado to no mi to Joseph Branham le hon le poupom de djume nous 54 ans loin haut allez après toi la glon ainsi Mose Elia le Christ pour gbogbo le dom le nya pas fome et le Yesu Christ pour de fiable bola chom nami fofo na de fiala evia Yesu Christo emegbela edo epe dolado de Yohanes be wa de nusio noanyi nusio le ple nusio ava noanyi la gomene kemie kwese be edo dola make si nya glodi la gan si ava nyi gbandi le nkeke mamle o mela do demi ele nya la si o me de fia agbono bubu adeke o demfia odu ebe wa defia eye nya glori pe amehatutu ade kwe ase ogome mienye amemao epe ngbeto si ento pasitia kama su fiame vovolio jeani
Ogugbo le gbefa dem Yesu Kristo ƒe ɖeɖefia la na xexea me. Wole Mawu ɖem fia le eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ɖeɖe ɖe go ƒe ŋusẽ me. Xɔxɔgbe la gogo. Nu kae wòle be míawɔ gbã? Edze be míage ɖe gbɔgbɔ me. Míate ŋu wɔ nyui aɖeke negbe dza míege ɖe gbɔgbɔ me gbã o. Gbɔgbɔ la mee Yohanes nɔ esime fofo dɔ eƒe dɔla ɖo ɖe eyama be wòafia nyalala siawo katã. Edze be míanɔ gbɔgbɔ ma ke me ale be gbe ma na ɖe nyalala siawo katã fia mí. Yohanes megblɔ be yetrɔ be yeakpɔ ame si ƒe gbe yese la o. Ke boŋ etrɔ be yeakpɔ gbe la. O melɔ̃ ema. Etrɔ be yeakpɔ gbe la. Gbe la kple ame la wole ɖeka henye nu ɖeka. Ɖeɖefiawo katã ƒe gbãtɔ lae nye Yesu Kristo ƒe mawunyenye si ƒo ta la. Ne miele gbea sem la, edze be mianya ame si wònye la. Gbe si tututu ɖi le Sinai to dzi lae nye gbe si tutu ɖi le tɔtrɔ to la dzi. Eye ganye gbe si tutu ƒoa nu na mí ne míeƒo nyaƒoka la. Gbã la, edze be míade dzesi eye míaxɔ Yesu Kristo dzi se abe aƒetɔ kple ɖela ene. Emegbe la, edze be míade dzesi eye míaxɔ eƒe gbe si le nu ƒom to eƒe dɔla kple gbeɖasitsɔla adrelia dzi se. Ke mlɔeba la, edze be míaxɔ ame si míenye la dzi se. Nɔmitsu Branham be, ɖe medzi be maɖe asi le nu, gake magblɔe. Ame, nye ŋusẽ katãtɔ. Míexɔe se o, gake ye wònye. Ame si tsɔ eɖokui na Mawu keŋkeŋ la nye ŋusẽ katãtɔ. Ɖe megblɔ be megblɔ le Marko 11:22 me bena nu sia nu si miagblɔ eye mieke ɖi le miaƒe dzimewo la ava me oa? Nu si negblɔ la ate ŋu su asi o. Nu kae dzɔna ne ŋusẽ katãtɔ eve wodo go? Ne Mawu kple ame ŋusẽ katãtɔ eve wokpe la, ele be nane na ʋuʋu na nu sia nu si miagblɔ kple Mawu ƒe ŋusẽ katã nyenye ƒe nuwɔwɔ ŋusẽ eye mienye be edo eƒe ŋugbe eye wogblɔ le eƒe nya me la, eɖea ŋusẽ aɖe si doa yina hena nuwo vana me la de go. Nu siwo mele o la ewɔna wo abe ɖewo le ene. Elabena ŋusẽ katãtɔ eve wodo go. Yenye ma tɔ ɖe afi ma. O ɖe medzi anyi oa. Nɔmitsu Joseph ye dzi. Yeyi ke nye sia me miele. Mawu kple ame wole ɖeka zum. Ele ŋusẽ aɖe si na eƒe nya le eme vam nam. Wole ŋugbetɔ la ɖom te keŋkeŋ. Mina míazi kpo le eƒe ŋkume eye míase eƒe gbe si le nu ƒom na mí eye wòagblɔ na mí be nyee nye Yehowa si yɔa dɔ o. Nyee nye Yehowa si na agbe mavɔ o. Melɔ̃ o. Menya wò do ŋgɔ na xexia ƒe gɔmeɖoɖo anyi ke. Mede wò ŋkɔ agbalẽ la me. Tɔnyee nenye. Megavɔ̃ o. Nyee. Dzika megatso ƒo o. Meli kpli o. Ŋugbetɔ la ne wɔ ɖeka le gave me, wòle me, Jeffersonville ƒe game, eye wòanɔ anyi ɖe dzu le dziƒoŋutowo me kple Mawu ƒe gbe si anɔ dali dom le tufafa me na mí esime wòaƒo nu eye míase. Patmos ŋutega la, ade naneko, efilieme, ɖeka eve, naneko ene, nɔvi ŋutsu Joseph Branham. Esia kpa nɔvi Joseph bele ta, wɔle ƒo ɖe dzu azɔ ŋɔŋlɔwo. Si nɔvi Joseph woaxlẽ le dzadzrawo me na Patmos ŋutega la ƒe tanya sese. Yesaya ƒe 28 kpikpui enyi 8. Daniel ta 7 kpikpui enyi 14.
Zaharia ta ne kpikpi gbã yi adelia dzi. Malachi ene gbã yi eve. Malachi ene kpikpi atɔ̃. Mateo kɔkɔe ta wuiɖekɛ lia kpikpi blaeve-nyi ɖe blaeve-asieke. Mateo kɔkɔe ta wuiadre kpikpi gbã yi evelia dzi. Yohanes kɔkɔe ta atɔ̃ kpikpi blaeve-eve. Hebritɔwo ta ne kpikpi tɔ̃ yi ene. Hebritɔwo ta ne kpikpi adre yi ɖe ewolia dzi. Hebritɔwo ta ne kpikpi wuievelia. Nyaɖeɖefia ta gbã kpikpi asieke yi ɖe blaevelia dzi. Nyaɖeɖefia ta wuiasieke kpikpi wuiɖekelia yi ɖe kpikpi wuiatɔ̃lia dzi. Mose ƒe agbalẽ enelia ta blaeve-ɖekelia kpikpi enyi yi ɖe yi asiekelia dzi. Yesaya blaeve-enyi kpikpi enyi yi ɖe wuievelia. Yesaya ta blaade-vɔ-ade kpikpi enyilia. Daniel ta adre kpikpi asieke yi wuienelia dzi. Zaharia ta ne kpikpi gbã yi ɖe adelia dzi. Malachi ta ne kpikpi gbã yi etɔ̃lia dzi. Malachi ta ne atɔ̃ yi ade. Mateo kɔkɔe ta wuiɖekɛ blaeve-nyi yi blaeve-asieke. Mateo kɔkɔe ta wuiade blaeve-nyi. Mateo kɔkɔe ta wuiadre kpikpi gbã ɖe wuietɔ̃lia dzi. Luka kɔkɔe ta blaeve-eve kpikpi blaene-vɔ-enelia. Yohanes kɔkɔe gbã kpikpi gbã yi ɖe etɔ̃lia dzi. Yohanes kɔkɔe ta gbã kpikpi blaene-vɔ-enyilia. Yohanes kɔkɔe ta tɔ̃ kpikpi wuienelia ɖe wuiasiekelia dzi. Yohanes kɔkɔe ta ne kpikpi blaeve-enelia. Yohanes kɔkɔe ta atɔ̃ kpikpi blaeve-eve. Yohanes kɔkɔe ta anyi kpikpi blaeve-enelia. Yohanes kɔkɔe ta awo kpikpi blatɔ̃-vɔ-adre yi ɖe blatɔ̃-vɔ-enyilia dzi. Yohanes kɔkɔe wuiene kpikpi wuieve. Yohanes kɔkɔe ta wuiatɔ̃ kpikpi gbã. Yohanes kɔkɔe ta wuiadre kpikpi blaeve. Dɔwɔwɔwo eve blatɔ̃-vɔ-enyi. Romatɔwo ta ve kpikpi tɔ̃. Romatɔwo ta ve kpikpi atɔ̃ yi wuiadelia dzi. Efesotɔwo ta ne kpikpi blatɔ̃. Hebritɔwo ta ne kpikpi enyi yi ewolia dzi. Hebritɔwo ta ne kpikpi wuieve. Hebritɔwo ta de kpikpi ade. Nyaɖeɖefia gbã kpikpi asieke ɖe blaeve. Nyaɖeɖefia ta wuiadre kpikpi wuiatɔ̃lia. Nyaɖeɖefia ta wuiasieke kpikpi wuiɖekelia yi wuiadelia dzi. Nyaɖeɖefia ta blaeve-ɖekɛ kpikpi blaeve-tɔ̃. Esia kpa nɔvi Joseph ƒe leta si nye xɔwo le ƒuƒom ɖe du la. Azɔ numamlea ne ame siwo mese nyagbe omnipotent le English bia gɔmɔ la, míedzi le nyadzi gbalẽ me. Omnipotent la enye Mawu nyenye aɖe si ke si nu sia aɖe le seƒe meli nɛ o, si ate mɔ nu sia nu. Wakafu Aƒetɔ la
and his bride. Ye miabe Yesu Kristo kple srɔ̃nyɔnu la What a wonderful day. wonye ŋusẽ katã tɔ Until nke next dze nke time, nye siɔ God bless esi si you. miado go la Shalom. Mawu ne yra mi eye shalom.